Yop les gens, c'est Dark.1 et on va tester aujourd'hui le Taxi Talk de chez Cadeau Folie. On passe tout de suite à l'unboxing. Et donc c'est parti pour l'unboxing. Voilà, donc dans la boîte, il n'y a que l'appareil, aucune notice n'est fournie avec, mais franchement c'est pas très utile car c'est assez simple d'utilisation finalement. Donc voilà l'appareil. Ce que je trouve déjà très sympa, c'est qu'on a un fil un peu à ressort, on va dire ça comme ça. Ça évite que les fils s'en mêlent et d'avoir des fils trop longs, donc je trouve ça plutôt intelligent. Ensuite on a la prise jack pour insérer dans vos smartphones ou tablettes. C'est compatible avec la plupart des appareils normalement. Et donc ensuite on a notre appareil. Donc à l'arrière on a un clip pour pouvoir l'accrocher où on veut. Et en dessous on a donc le boîtier pour insérer les deux piles AAA qui seront nécessaires au fonctionnement de l'appareil, mais que vous devrez acheter séparément. Donc moi je les ai insérés, donc c'est bon. Pour allumer l'appareil, on augmente le volume, une LED rouge s'allume, c'est donc que l'appareil est allumé. Ensuite pour parler, il suffit d'appuyer sur les deux boutons en même temps et de parler. Et pour écouter notre interlocuteur, on relâche. C'est à la manière un petit peu des talkie-walkie si je puis dire. Donc c'est un petit effet rétro qui est assez sympathique. Donc le Taxi Talk ne sert pas que de combiné téléphonique, vous pouvez aussi vous en servir en tant qu'enceinte pour écouter de la musique. Donc on va voir tout de suite comment ça marche. On allume l'appareil, donc là le volume est au maximum. Et c'est le bouton du haut qui va servir de bouton play pause. Et ce bouton il servira un petit peu à rien, parce que ça va juste un petit peu couper le son on va dire. Voilà. Donc là on a fait pause. Et là quand j'appuie, voilà, le son est quasiment coupé. Mais aucun play pause, donc ce bouton, voilà, n'y touchez juste pas quand vous écoutez la musique. Utilisez juste lors des appels téléphoniques, voilà. Donc c'était une petite présentation de ce Taxi Talk. Alors il est vraiment pas super cher je trouve. Il est à 12,95 sur le site Cadeau Folie. Donc c'est pas super cher. Dans le cas où vous souhaiteriez l'acheter, vous pouvez trouver le lien dans la description. Et moi je vous dis à la prochaine pour un prochain test.